Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Lihat cuacanya panas sekali hari ini. Sekarang saya akan bikin project yang di sana itu. Lihat lori putih itu sudah lama parkir di situ. Itu kendalanya dulu bikin top overhaul. Top overhaul headnya rusak, jadi nggak bikin. Kita lihat dulu ini keadaannya gimana. Ini sebenarnya kepalanya sudah masih bagus, tapi keadaannya sudah kayak gini. Semua barangnya sudah habis. Ini kakinya chasisnya masih bagus ini. Ini lori bonded ini dulu, tapi belakangnya sudah nggak ada. Lihat tuh. Gearbox semua sudah habis, tinggal axle belakang, gearboxnya pun sudah nggak ada gearbox. Lihat udah kosong. Taya pun tinggal berapa ini, sebelah tinggal satu. Oke, sebagus ini. Oke, saya akan ini engine-nya ini, lihat bloknya udah kena air hujan. Ini masuk air hujan udah lama ini 5 tahun ada ini. Kadang dinaikkan kepalanya nggak diturunkan kembali, ya makanya airnya masuk. Sekarang saya akan coba membongkar ini, lihat apa aja yang bisa dipakai, dipergunakan, kita manfaatkan kembali. Oke, ini dulunya bukan dia pakai komputer. Nih injection pump masih pakai yang kayak gini, pakai elektronik semua. Terus ini nozzle-nya pun elektronik, injektor sudah nggak ada, headnya pun udah kayak gitu. Oke, saya akan pindahkan ke sana dulu, ke tempat tadi. Di sini panas sekali. Oke, saya akan coba tarik pakai troli ini. Pakai troli itu. Oke bro, ini hari sudah petang, sudah sore. Ini penampakan engine yang tadi saya tarik. Ini asisten. Macam mana? Oke tak engine-nya? Oke. Oke, engine bodol. Oh, bodol Apa yang mulai guna? Ada yang mulai guna tak? Ya, senyum-senyum. Ini pakai engine. Semua engine kapal terbang. Boleh. Engine nipu. Ini saya akan bongkar nih. Tengok dia punya penampakan dirensap macam boleh pakai. Ini yang bagian belakang. Ini injection pump. Ini boleh pakai lagi.
bro. Nih dia ambil rakam juga nih. Dia nak naikkan YouTube ke bro? Nak naikkan YouTube lah. Nak bikin engine boot, engine boot. Sudah. Nak bikin engine boot Aduh. Boleh ke bikin engine boot ni? Oke bro. Ini tak sampai siap nih. Nak kena tinggal. Ini strategi macam ni je. Tonggi yang kau nak beli lah. Pasal kita nak bikin lori Volvo kat Scania tak hidup. Terpaksa tinggal lah. Tak boleh buat apa lah. Ini kita kemas dulu lah. Ini keadaan Grand Sub. Ni kalau saya tengok ni boleh pakai lagi. Ni bisa dipakai. Ni semua ini oil pump. Oil pump ni. Ini kipas di sini. Oke bro. Inilah penampakan engine-nya setelah saya bongkar. Keadaannya ini piston dengan slipnya. Saya kasih lihat ya. Ini slipnya sudah lengket. Kalian lihat ini. Sampai kayak gini. Ini 5 tahun bro. 5 tahun kena hujan. Nih lihat. Karat banget, makanya dengan slip-slipnya sekali dia terikut. Ada sebagian yang mungkin bisa dipakai lah, tapi ada yang berapa buah piston nggak bisa dipakai. Ini kalian lihat, kayak gini. Sampean mesti mau tanyakan kenapa sampai kayak gini. Ini air bro, ini gara-gara air, kehabisan air ini, makanya kayak gini lengket. Kalau mesin kalian, mesin mobil atau mesin kendaraan truk punya kalian, makanya air itu harus dijaga bro. Jadi gini nih. Bentar zoom. Nih. Kayak gini nih. Jadinya, jadi lengket. Lihat tuh. Kayak gitu tuh. Memang kayak gini lah. Jadinya. Ada sebagian yang bisa dipakai lah mungkin, tapi nggak bagus lah. Ini mungkin nggak rusak, nggak semuanya, tapi banyak yang rusak kalau udah kena air itu. Ini cuma satu, yang itu pun sudah kayak gitu. Cuman yang slipnya yang nggak terikut, yang ini tok. Yang lain slipnya terikut keluar. Terus drain subnya ini, drain subnya masih bisa dipakai kayaknya. Keadaannya ini bagus. Ini masih bagus, nggak apa-apa. Walaupun 5 tahun kena hujan, kena panas, tapi dia nggak apa-apa. Soalnya mesin ini dalam keadaan ada minyak di dalam, kayak gitu. Mesin ini mau tak simpen bro, mau tak simpen dulu. Nanti dijual bloknya aja lah, kita jual, siapa tahu ada yang membutuhkan. Kita pakai kayak gitu. Kalian saran saya nih, kalau kalian mau nyimpen blok kayak gini atau barang-barang kayak gini, mendingan jangan dibersihkan bro, biarin kayak gini kalau tempat kalian nggak soalnya kalau dibersihkan nanti karatan kan, bloknya itu karatan apa semua, harus jadi mendingan biarin aja kayak gini. Lebih aman. Soalnya kalau walaupun nggak kena hujan, udara itu kan mengandung air. Kadar air udara itu berinya bro. Kayak gitu. Loh. Ini tak simpan dulu, tak pasang. Nanti oil sum atau clay case saya pasang biar nggak gampang gitunya kalau nggak kemana-mana. Oke, sekian dulu untuk review mesin Isuzu. Mana kodenya? Ini mesin VHL 1, VHL1. Ada yang satu lagi VHD. Kayak gitu ya, ini VHL. Oke. Sekian dulu. Terima kasih.
Assalamualaikum.